Minista wa urimi Mithika Linturi ni agwatanirite na atongeria bangi kathumba ba aja Meru, bario mubunge wa Igembe Central Dan Kile, wa Igembe North Julius Taitumu, na bangi ndene ya kanisa ya Full Gospel ntere cia Ntubetwe, aria ciaca cia kimera kia miraa cionekete kwaririrua. Bakiuga bari na witikio CS Linturi na thirikari ya Kenya Kwanza ni ciumite kwagirithia biashara na urimi bubu bwa miraa. Kinya ibameneretie mucemanio juria jureki ntere iu cia Igembe ntuku ya igoro, juria jurerikanaga jurari jwa gucwa ntaira cia kwagirithia biashara iji, bakiuga gutirari na mworoto jwa kwaririria mathina ja kimera ki. Ukenda kwithirwa CS wa agriculture ni Mukisii. Miraa ikirwa bire kwirwa bakiuga bagaandamana Kisii? Bagita Kisii? Batigita Kisii. Kwa hivyo, nontu bwa kwithirwa baatu tutiiji gukiria bietu na utiia bietu, nibio tutubumbacwa na tukaewa njirene tukainae, aga, basi, na hakuna kitu kama hiyo. Sisi tuko hapa, Mheshimiwa CS, kusema kwamba tuko pamoja na wewe, utusaidie na usaidie mmea wetu uweze kuwa kile ambacho unaona kitatusaidia baadaye. Ino ni miario ya kwonaniria ati ndeto iria irathiite na mbere kienini kia Maili Ithatu ntuku ya igoro, i ndeto itakugwatanirwa nacio ni atongeria. Minista wa mantu megie urimi twe Mithika Linturi ntuku ya imunthi kanisani ya Full Gospel ya Ntubetwe, akimeneria baria bamwe baramenagiria ndeto irakurutha kiri ministry ino, akiuga bamwe bao ni amba na magamba no mabathingatirite na baijite kinya arimi ba miraa, na indi ibakuya kuuga ibakuthetera arimi gwa bau ba miraa. Miraa nio mboco ni antu baina kiriki, antu baina uume. Sahi, twariria, twariria sheria nini muntu uumba inya kuthoma ichungu kiria kiandikio akathurana. Indi muntu uria inyua mari araracia wamuthomithia, wamunengera certificate irathoma akithoma. Ni uma nkua. Methira ni ikundithia mbaba akai, no ti mantu tukwethia atia tukua. Muntu ungi uria usukuma antu beta maandamanone, i mwamba. Mwamba atia? Twerua ki nukurikana? Twacangire miraa kwambira mbeca cia kwambira miraa. Ruto ai deputy president, indakuretere. Twarita mbia, twerua ki wa signatory wa county, Kiraitu wa signatory wa county, na muntu witwa Mugambi Ngera signatory wa county. Uria urari arakirumana. Muntu uria eta forge signature, etwerua ki, na Kiraitu, bauma Cooperative Bank, aiya mbeca ira, aura cio. Na nagungama akurithia atia, kuruma atongeretie antu, nontu atikwenda ai, atikwenda arua kurite kesi, nontu nagwatirwe, na athitangi na kesi tarehe 26 September. So, kenda areta pressure na madharau tureka, no lazima arumane. Uu njera aenda. Ndeto ino cia Linturi cigwatiritwe ni atongeria bangi mwanya mwanya bari o abunge, bakiuga kinya bo. Kwenda ubwira nteto iria iguthithika ina mwene. Kwina mwene uri? Kwina mwene uri na tundi yenu, kandi akita kandi kwaku nao. Lakini ti kwaku ni mwe uri, ai ni mwe utaja. Ketwa marionette. So, mambo baba kwa alitu bamenya. Ni bara bakwere, bakwenda kwirukia miraa, mawatite gikirita, nikenda bakuriuka na miraa. Ramadhani nende kugurwa oke. Ikenda batu kwandamana, miraa wetaria, kuwagura Ramadhani, kai mwezi wa kila bwana. Niwaulize, jana kumekuwa na mkutano, sikatai. Na ule mkutano, watu wamezungumza. Kuna memorandum ambayo wamepeana ambayo itafika katika ofisi ya waziri kesho, ambayo inasema zile shida ambazo wameidentify katika hii sekta ili ziweze kutatuliwa, ama ilikuwa mikutano ambayo ni ya interest ya watu fulani. Sababu kama kulikuwa na mkutano, huu mkutano ni mkutano unafaa kuleta suluhu ambayo inafaa kuimarisha hii sekta, lakini hakuna suluhu ambayo ilikuwa pale. Kwi bakuthiuruka uu, kiri na abunge bake, ibono ikateo, ibakuwa ngiri manene ukiumia. Wije mwendia nyondo, na kinya uria urite miraa, na kinya uria arimurite, wije muntu kwa ngiri manene. Kwatwa kwenda, kwenda bia kweanwa, na musumara gwitwa nengera konia 20, na agate gatua. Konia imwe yona ngiri 150, kana konia 30 yona milioni cia kuinya 500. Namba ya ngiri manene. Uu kwa uu, Katika ikulu ya rais na muchairman uyu ukethirwa jwe chaired by deputy president. Nikenda boona bakugwikithia mikakati ya miraa, nontu iria ikwithirwa thirikari iria ikwithirwa ya haraka. Na bau bokugwera DNA, bakiuga Linturi na Mereri Gatero. Riria bauga bena mbata imwanja, Gatero baithiite ku, batithiite. Kiti ciari ku nontu butarita thirikari ni bwari. Antu betu, ka twatumarwa ni antu bangi guciorwa? Twatumarwa ni antu bangi utuciorwa? Mwantu antu amuronete bari na ithatu mbere, ati kwira uma, ti bwa miraa ni barayambua. Ti bu bwa kauta. Nontu abarantikiritie agenda iraririo ni kwiraririo. Mantu ya kwenda akiri, na muntu uria ukariritie muunda kana uria ukurithiria, utiyo umuura mburu kana ukaria mwana. Uu no twariritie. Tuwekea majani kahawa, tukaweka njua miguuni, tukaingia kahawa. That was the head of coffee in Imenti. Na kuja kumsihi, wakati huu tuko na waziri, apewe nafasi atengeneze mambo ya miraa. Apewe hiyo nafasi na mambo ya siasa yanaondolewa katika nini? Katika miraa, atufanyie. Hatuna mwingine ali na uwezo Kenya hii ya kufanya mambo ya miraa, ila Mithika Linturi. Ugu indi baitariria ati thirikari o amwe na ministry ino ya urimi ni bangabanganitie bwega buria kinya thoko ingi ikonekana, no indi ino Mithika akiuga no mwanka sheria nacio ithingatirwe iria ikwendekana nikenda miraa yendeka guntu kwingi. Miraa export, kama itaendelea kunawiri na kuwa, we must accept there are international standards that manage food hygiene in the world. And it's not only Kenya, ni dunia zote. Sheria zile zimepitishwa na bunge, ni lazima zitafuatiliwa na hakuna njia ingine. We must make sure miraa itawekwa kwa gunia, iwekwe ipelekwe hadi dunia gani, sababu kuna sheria ambazo lazima kitu ya kukula kifuatiliwe. Na kufanya hivyo, lazima tukubaliane, tuingiane kwa vyama vya ushirika, tujue ni nani anauza kitu yake, imekuzwa namna gani, nani exporter, tunampea leseni yake ya export, anapeleka, pesa inapatikana. Sisi kama viongozi tuko na mwelekeo na tuko na mipango kabambe ambayo itaweza kuimarisha sekta hii ya miraa. Na sisi wote wale ambao ni viongozi wetu kutoka huku Igembe, pia nasi ni wakulima wa huu mmea. Na kwa hivyo kama sisi ni wakulima wa huu mmea, lazima tuchunge miraa yetu. Na kwa hivyo ndio maana tunawaambia ile kelele ambayo mmesikia kule nje, hiyo kelele msiizingatie. Uni mauntune yakwa inkumea water ya mbing, kana tuumba kwita twita kiasi every time. No ti mantu yetaa na akili naugire, thoko ii cikwenda antu babaingi, Central Africa nanda umenya ino. Lakini antu anyoka ringi ni rahisi kutarira story. Ukiwa ai kwenda thoko kuthithia u na mbi, maybe utumirwa ki mutandao, na antu bekuruma maili ithatu, bakiuga mantu a miraa matina bwana. Indi tukwira, tuthiatireni sheria, tukabanga miraa yetu, antu batimakia bara bakarumana nontu bakarumana ku aria ni ba demonstrate rio. Uguo bataanira kwita kuo. Ii. Kinya benda ruuju rwete ringi, ii, ukinyi wa oro bunga bakora ngari cia antu, bakathithia mantu jamathuku, kana ni atia? Weru Weekend kuma antu betu Kiongo Igembe North, Peter Nicholas Chabari.